Saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wakyumwa, matukũ 13 mwei wa kana, mwaka wa 2025. Na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wetewa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda. Twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na livoti ĩla ĩnenganiwe kyumwanĩ kũkonĩa umo wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũnene wa ita Francis Ogolla, ĩla yonanisye kana Ogolla akĩtie kũawa. Aineena kanisanĩ wa Mũĩthi Mũseo Mwingĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ, nĩwendekethya ũkunĩkĩli mbeange ũtwaĩĩw'e kũthiana kĩkw'ũ kyake. Lina Mũsangi ena maũvoo. Anena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Mũĩthi Mũseo nĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta vena vata wa kwĩkwa kwa ũkunĩkĩli mbeange wa umo wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũnene wa ita Francis Ogolla, na ũla watiiwe nĩ thayũ mwakanĩ mũthelu mweinĩ wa kana ĩtina wa mbanga ya ndeke kũũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet. No Kenyan will believe that story. The only way to believe this story is to have an independent inquiry. General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, "We'll deal with this guy later." But because of the Tonje rules, there was no way General Ogolla was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. Kalonzo nĩwaweta kana ripoti ĩĩ yumisye kũkonĩa kĩkw'ũ kya Ogolla vai mũndũ kũmĩkĩĩa, othingĩlĩĩla vena vata wa ũkunĩkĩli mbeange. In order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. This country will remain a democracy. And nobody is going to have to claw back on our democratic gains under our constitution. So our guiding document, Constitution 2010, unfortunately, those in authority we know opposed it. Maybe. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule ũweta kana ti laisi mũnene wa ita kũkuwa na ndeke yĩ na mathĩna ma engine. Kuwe na independent investigation review of that report. Because the report merely puts the blame to the failure of an engine of an aircraft. Don't forget, these are army aircraft. Don't forget that these aircrafts are well maintained, well serviced, and an aircraft carrying a general, chief of general staff of the army, cannot be just taken that lightly. What has happened is whitewashing the situation. The times of blackmailing Kenyans with the reports which don't arise are gone, are gone. And we'll insist, and I will repeat, on an independent review of the report to tell Kenyans the truth, what happened to the chopper which killed General Ogolla. Kũripota ya ũlingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Mũĩthi Mũseo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩweevathana vyũ na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa mbungenĩ ya Masakũ, aiweta kana atongoi ma mbunge nĩmaĩlĩte kũmantha nzĩa sya kũmina ngusanĩsyo isu. Ĩngĩ, Wavinya nĩwavũthĩĩsya amwe ma ateti silikalĩ nene, na mũno amemba ma mbunge ala waweta ta meũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake na kũkitĩa ũtongoi wa aka. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa syathĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ũthaithi Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aneenea vaa Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana we ndaĩlĩte ũkonanw'a vanini na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ĩndĩ, ũtongoi wa mbunge ĩsu nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa na syĩkalo sya kũneenanĩsya ũsũngĩo wa thĩna ũsu. Ĩndĩ ta ngũthingitha, nyie ndio county assembly ĩno yĩ na aũme. Va, ve aũme na aka. Let me tell you, these guys, it is the assembly, you guys go and handle your assembly. Na gavana Wavinya ayumya va? Kanyw'anĩ. Mũmumya kanyw'anĩ. Nũndũ no, hold firm. What I can just tell Madam Speaker, please call your people and sit with them. Waite mkae chini, muongee. Nyie vala mũkambena mũkambĩta. Nũndũ nyie nĩnatatie, ona nakũnĩa speaker simũ, aema osa simũ wakwa. Ndaosa simũ syakwa, nyie nĩmũkũlye nĩ kyaũ kĩkĩte ata? Kĩendee. Na yu aema osa simũ syakwa, nyie nĩĩka ata? Ĩla ĩngĩ mbona ndaũmũlũngya, twĩ nyie namũtethisye. Twĩ nyie namũtethisye, mwĩkĩte signature mwĩ inyw'onthe. Iji. Andũ mambũie mĩtandaonĩ, maemwa. Mooka serikalĩnĩ yakwa executive, maemwa. Yu moonie vala tũtonya ũkongela mamo nĩ county kyaũ? Assembly. Nĩmũkwona kĩu? Vaa ve kĩndũ kĩnene kĩũmanthwa. Ona ti Wavinya ũkũmanthwa, nĩ Kalonzo ũkũmanthwa. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana we ndesa kũleelya kĩthito kyake kya ũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ kumana na ngusanĩsyo na kaũ wa kĩũteti ũla ũendee na ũmwĩkũmbĩla, ndaweta kana kya vata nĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũla wakũnie kula. Kwoou, aũme aya no season me nayo, nĩ season ya aũme ya ũvũa aka, na vai thĩna. Nũndũ wasisya na aũme no ũvũa, mevũa makavũa mpaka wa Nakuru, makavũa wa Homa Bay, makavũa wa Masakũ, makavũa wa Embu, no season ya aũme ya ũvũa aka. Nĩmwenye, kĩmwe nĩ development. Nĩendeea na development. Na ala meona ta maũthikĩthya mwĩĩtu wa Ndeti, nĩmeteele. Nĩtakwatene. I cannot, because I have a responsibility. Responsibility yenyu. Inyw'onthe nĩnywe mũnzyaĩĩsye. Kana ata? Inyw'onthe nĩnywe mũnzyaĩĩsye. Na naelewa nĩ kĩtumi kyaũ? Kĩlungu kya kũũngamĩa ũkethĩa kĩla vandũ ve kyaũ? Ve sawa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwe mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Ameenda akienda akiendanga. Aekane akaunti na ekotũmĩa kyama kyake kya chap chap kwenda disorganize serikali ya Masakũ. Hiyo achane nayo kabisa. Na it is nesa ende yotũmĩwa nĩ serikali ĩyo ya nene. Na vaa vaiosa mũsaka. Vangu nĩ ndiosa mũsaka. Embe ende ũtũmĩwa na kyama kyake. Nĩ kana aany'e Akamba, Akamba, we are united behind His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maete mbesa tũye, mwikale. Mwĩw'e, mwikale thai nũndũ mwaemo, ona mwaemo yesie kũĩwa kũndũ kũngĩ. Ĩndĩ kula sitũ kana mũndũ wa ũtũaany'a, we ũtũmĩa People's Park, we ũtũmĩa kyaũ, manavu tĩina, we must stand united. Timbwe ti kyaũ, ti kĩndũ kĩmwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, nzeve ya ũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba ve ũndũ yĩkalile, na ateti nĩmambĩĩie kwĩka masavu ĩũlũ wa nzĩa mbaĩlu ĩla mbaĩ ĩtonya kũtũmĩa no kana kũvikĩĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, vamwe na ũnĩko ũla ũtonya kwĩthĩwa vo ethĩwa kĩvĩla kĩĩ no kyũke ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nthĩnĩ wa ũneenany'a mũthanthau kyumwanĩ kĩĩ, ũla waĩ ngavana wa Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, nũnengie mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũtao mũlũmu ĩũlũ wa nzĩa nzeo ĩla waĩlĩte kũatĩĩa no kana kũkũna kambeini nesa savalĩnĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ, vamwe na vata wa ngwatanĩo yĩna umĩlu na kĩeleelo kĩtheu ũtetinĩ wa mũsyĩ. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nake Benjamin Mwaka. Ũteti wa Ũkamba wĩthĩĩtwe wĩalũka ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, na amwe ma anyanya ma tene wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmambĩĩie kwĩyumĩlya kũmũtaa ĩvindanĩ yĩĩ masemba make ma ũsumbĩ ũtetinĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 mambĩĩie kũthanthaa. Ngavana wa mbee wa kaũntĩ ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, eĩ na athome na mbaĩ ya Mũkamba na kũnengana ũtao mũlũmu kwa Kalonzo kũkony'a ngwatanĩo syake na anyanya kĩvathũkany'o, no kana kwĩana na kwĩyaka malembetanĩ kĩvathũkany'o. Tokethwa nĩndonya kũkũlw'a nĩtae Kalonzo. Mbee no kũmwĩa, na nĩkwatya no wĩsĩ, no kũmwĩa kana andũ ala ũkũendany'a namo amasyaasye nesa, amathũimae nesa. Nĩwĩsĩ, mũtumĩa ũsu witũ no ũnaendanasya na baba yao. Lakini yu ũtĩsa kwĩthĩa baba yao ena makoani maingĩ mũno. Na yu ũkaendany'a na andũ mena makoani maingĩ mũno, no kwĩsa kwoneka kwĩ vata makoani naku. Na mũndũ ndakavũthye andũ aa mekwĩtwa wa Mutata, mũndũ ndakavũthye o andũ aa mekwĩtwa a Maraga, andũ aa mekwĩta a Matiang'i, ũwĩthwa Enza, andũ aa mekwĩtwa Natembeya, andũ aa mekwĩta yuyu ũ Malala nake nũũkĩlile o mũno. Andũ aa mekwĩtwa Ndindi Nyoro, andũ aa mekwĩtwa Kang'ata, mũtumĩa wa Mũnyoro we nũkwete mbeki nũndũ nĩweekiwe ũndũ weekiwe. Uhuru nake ndoka mengĩ o vandũ. Yu kwoou nĩwĩsĩ kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kĩ laisi. Ekai mbesa, mwĩkaasya kana yu nĩ kĩvĩe mũtakĩvĩvĩtye. Kwĩanana na Ngavana Kibwana, nĩ kana Ũkamba nĩwaĩle ũkwatana no kana kwĩkĩa vinya vamwe kũmantha ũsumbĩ kĩeleelonĩ kĩnene kya kũete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ. Kula ila syũkĩte, ũtĩthwa nĩ kula syosindwa nũndũ andũ nĩmakwatanĩte kĩ-mbaĩ. Ũkethwa nĩsyosindwa nũndũ kĩndũ kĩla ala matongoetye meũtavya mwene nthĩ nĩ kĩndũ kwasya kana kĩĩ ti kya mbaĩ syĩ syoka, kĩĩ nĩ kya Kenya yonthe, na kĩĩ kĩkonetye mathĩna ala yu mekw'o, ũndũ mũndũ ũla ũtongoesye ala angĩ ũtonya kwĩka ũkesa kwĩthĩa yu mathĩna aa twĩ namo nĩmatũthama. Yu no mbaka wĩse kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya ũw'o. Eka kĩndũ kya kana tũkwatane no kana tũũngamye mũndũ mũna na twamina ũnou, tũkũlany'e twenda ũkwatana yu twĩka ata? Yu wĩse kwĩthwa ti ngwatanĩo ya o kũtw'ĩka kana ũmwe witũ nĩtũũmũtwaa akatw'ĩke president. Nĩ ngwatanĩo ya nĩ kyaũ kĩla kĩkwĩkĩka. Wĩse kwĩthĩa yu Mũkamba we nĩwamanya kana e vaseango. Ateo amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba na ala mekeete mũlengonĩ wa silikalĩ methĩĩtwe maivũthĩĩsya mũno ũneenany'a ũũ wa ngwatanĩo o na kũvikĩa mwanya wa Kalonzo kũtw'ĩka president. We wona andũ meuma na kũũya Nyanza, makrosi. Aĩ nĩkwĩthwa ve ĩvinda ĩmwe Wiper leader wa supportie Raila. Kũtw'ĩke yu meũka Nzaluo syũka support Akamba kwa ũsumbĩ. Wewie kwa we. Keka ninyie Kalonzo oyu nĩ align na serikali. Because we know 100% Raila ndamũtiĩa kĩvĩla kyu. That's what we are asking Kalonzo, our brother, our father. Just weigh yourself, measure yourself. You can't compete Raila, you can't compete Ruto. You have to join one of the teams. Please, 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 please. Likana na silikalĩ ya ngwatanĩo. Nũndũ ngwatanĩo ya Raila na Ruto. Na nĩnĩsĩ mwĩsĩ nĩ mwathani wa syĩndũ mbingĩ, ndyaamũtavya kĩndũ kĩkaema ũyu, ndyaamũtavya. 2027 nĩnatavya. Listinĩ ĩĩ ya Kibwana ya ala Kalonzo waĩle ũmantha matw'ĩke anyanya make, yĩi na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, mũnyanya wa Kalonzo wa vakuvĩ myaka 15 ũtetinĩ wa ũsumbĩ, ũla kwa mavinda kauta Kalonzo wĩthĩĩtwe aitetea ũtonyekanu wa kũthũkũma na ĩngĩ nake ethĩwa akasũanĩa kũtiana na President William Ruto mbee wa kĩkũngũ kĩĩ kyũkĩte kya ũsumbĩ. We are in constant consultation. You heard me tell you I'm talking to Raila. You see, we must continue to engage with Raila Odinga. He is, as we speak, the leader of Azimio la Umoja One Kenya coalition. There's no way we will not engage with him going forward. Nobody will ever hear me attacking Raila Amolo Odinga because that is not my DNA. That's not my DNA. Nobody will hear me attacking. So, because of the history, the long history, but we will respect each other's choices. Amwe ma asikalĩ ma Kalonzo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya vala Kalonzo ũkaweta vesĩlwe nĩvo mbaĩ ya Mũkamba yonthe ĩkesĩla vate kũvenya. Ĩwete ĩvinda nĩyĩanĩie ya Mũkamba kwosa ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ ũũ mũnene ũkĩte. Na nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa class kyoo. Nĩmevetange vala ve ũ? Ve Kalonzo, na mwinenga Kalonzo ma MCA, ma MP, ma ngavana, na maseneta ma Wiper. Nĩmũnenga Kalonzo andũ make? Nĩmũmũnenga vyũ? Hiyo miaka 15, Raila alipata kura mingi, hata kushinda, and I can give you the figures because I have them. hata kushinda constituency zingine za hapa Ujaluoni. Mi nataka kuambia governor, mimi nimechaguliwa na chama ya Wiper na Kalonzo Musyoka ameamua kuomba kiti ya rais. Kwa hivyo sasa, nyinyi ni marafiki zetu, tumetembea na nyinyi miaka 15, kujeni hata nyinyi mtembee na sisi. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ ngewa ĩĩ yonenany'a yambĩĩie kwa savalĩ ũngĩ, Gavana Profesa Kibwana emũtaa Kalonzo eyũmbany'e kwĩkala nthĩ na nthũ syake syonthe sya kĩũteti ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aingĩ make nĩ anyanya ma tene nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, ta seneta wa mbee wa kaũntĩ ya Kitui David Musila, vamwe na seneta wa mbee wa kaũntĩ ya Masakũ, oyu komishona nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mbunge Johnson Tuya Muthama, katĩ wa ateti angĩ evo minista Daktari Alfred Mutua, no kana kũsonga na mbee kwa mũũngamo ũmwe ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. My dream would be for me to have a meeting with the leaders, together with Kalonzo Musyoka, Muthama, and all the other senior leaders of Ukambani, TCA maimwe, nĩ kana wone ta newa ndaĩa nene mũno. We kwa ndavya andũ maineena vaa, ethwa mwana witũ aendete na Eugene Wamalwa, Meli, ona Tioni ana ivo nũendie. Kwoou we twenda kwosa ũsumbĩ, wĩ mwĩtĩkye. Nyie kondi leo yũka Ũkamba. Ĩndĩ nakwa ve mbasi mũmbĩa atĩ nĩsetela atĩ ngamwĩka ingome. Tei matũ nĩmũtavye. Mũthama ndekwĩa, na ndekĩndũkĩa, na ndiva nũtetisye Kalonzo kura iyĩtwe nyie, nyie. Atongoi aa me Ũkamba no mekwenda kwĩsa kwĩkala nthĩ, ũtekwasya kana ũyũ e mindo, ũyũ ena, wethwa no Mũtũa. Ndũkwasya kana ũyũ tũtikala nthĩ nake nũndũ ena Ruto, kana wethĩa nĩ wĩva na wĩva, nũndũ yu ndũtonya ũkwatany'a andũ ũkamakwatany'a nusu. Yu ta Stephen, yu kwĩsa kwĩtĩkĩla ekale nthĩ na andũ, atekwasya kana yu twĩkala nthĩ nĩ mũnene mbee wa andũ ala angĩ. Twenda kwĩkala nthĩ tũkũlany'e ĩvinda yĩĩ yonthe, tũlea ũkwatana nesa nĩkĩ tũkaumĩla. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũmasonokya ala methĩĩtwe maimũvũa ũtetinĩ kwa kwĩanĩsya mawatho make ala Akenya amwe methĩĩtwe maivũthĩĩsya. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kũũya Elgeyo Marakwet, Ruto nĩwavũthĩĩsya ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya ũneeni wake na kũwĩta ta usũĩte ũvũngũ mũthei. Easya kĩĩ nĩ kĩituma atatethya mĩvango yake ũndũ ũvangĩte. Ĩngĩ nĩwasya kana nĩwĩsĩte ũmanya wĩa wake ũla wanengiwe nĩ ene nthĩ na ndetĩkĩla ũtongoi wake ũkethĩwa na mavũthi. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weetha ivika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe kwa kaũndĩnĩ ya Elgeyo Marakwet, Ruto nĩwaweta ta wĩyũmbanĩtye kwĩkĩa aivu apinzani make ala methĩĩtwe maiwĩta syĩndũ ila ũkwathana nĩ sya ũvũngũ kwĩsĩla kũmina mĩlati yonthe ĩla wĩthĩĩtwe ayatha ene nthĩ. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema, "Oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema." Mimi nataka niwaeleze. Hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. In a very short while, tutawashangaza. Kwa sababu hii maneno yote, we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, mimi, I know what I'm doing. So, hii maneno yote tutapangana namna hiyo. Nĩwathana kũendeea ũthĩnĩkĩa walany'o wa ũiiti wa SHA, o ũndũ ũmwe na kũseũvya walany'o wa kĩsomo kya nthĩ mbaka kya yunivasiti kwa ĩvinda ya mbee vyũ ayonekana kũneenea ngewa ila syĩthĩĩtwe mĩtandaonĩ kuma kĩko kĩla kĩnakũsĩwe kwa kaũndĩnĩ ya Nakuru mathaũnĩ ma National Drama Festivals, vala syana sya eĩtu sya Butere Girls inasiiwe kũtwaĩĩsya ĩthaũ yoo ya Echoes of War. Ĩtina wa yo kũkĩlya ĩvyũvĩ yingĩ, yu President ayenda syana isũvĩwe kumanwa na andũ ala meenda itũmĩa ũndũ vataĩlĩte kũete kĩmena. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our schools, in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Public facilities will be the biggest beneficiaries of the payments we will be making from SHA. So, mupange vizuri, mujisajili, na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magovernors wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, "Oh, SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi," sijui nini. Ndeto sya President syũka ĩtina wa mũthenya wa ĩyoo, ĩla ũnavikĩte kwa kaũndĩnĩ ya Siaya, mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũsungi wa myaka mingĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga, George Oduor, kũvũthĩĩsya ĩvyũvyo ĩla yĩthĩĩtwe yĩendee mĩtandaonĩ ya Ruto Must Go, aiweta ũsu ta wathi wĩthĩĩtwe vo kwa myaka mingĩ, na ti ĩndĩ ya mbee kwa oyu we eendee na ũthũkũma wĩa ũla mwene nthĩ wamũnengie. Criticism is, sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini, Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. Joseph Kĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu vanini, twosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ nũndũ nĩtĩsya akw'a. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku ya. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesya kana kĩla kĩsio kya nthĩ ya Kenya nĩkĩũtetheka na maendeeo ala maetetwe nĩ silikalĩ nene, aithingĩlĩĩla kana vai kĩsio kĩũtiĩlwa ĩtina. Nĩwasya kana kĩla kaunti, kĩlio mbunge na wodi nĩsyalĩte kũkwata maendeeo na wĩananu. Ayathana kũkwata President Ruto kw'oko kũthũkũma Akenya onthe. Aneenea ndeto ii kyathĩnĩ kya ũthaithi kũũya Mutenkwar, Kilgoris, kauntinĩ ya Nakuru. Ken Mulinge na maũvoo. Tuweze kutoa sadaka mbele za Mungu. Aineena Wakyumwa kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩsionĩ kya Montequar, Kilgoris, kauntinĩ ya Narok, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kĩla kĩsio kya vaa Kenya nĩkĩũkwata maendeeo menene na isio ila ingĩ vate kũvathũlwa kuma silikalĩnĩ wa Kenya Kwanza. Vaa ayumbũla ndethyũmũa kĩthitonĩ kya kũtetheesya President William Ruto kwĩanĩsya kĩĩ. Katika nchi nzima, hii serikali inaleta usawa katika sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. Serikali inahakikisha kwamba wakati tunagawa rasilimali za kitaifa, kaunti zote 47, constituency ama maeneo bunge yote 290, wodi zote zetu 1450 zimepata haki sawa, maendeleo sawa, nafasi sawa, kwa sababu hakuna sehemu ya Kenya ilifanya uchaguzi kuzaliwa Kenya na kujikuta Kenya. Kenya sisi zote tuko na haki, na ni Mwenyezi Mungu alituweka sisi jamii zote za nchi yetu ya Kenya. Professor Kindiki umbũla kaunti ya Narok nĩminĩte kũtetheka vanene kumana na wanya wa sitima, nyũmba sya vei mũnini na soko sya matukũ aa kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ. Vaithingĩlĩla kwĩyumya kwake vamwe na ũtongoi wa Kenya Kwanza kũĩkĩĩthya mĩlati ĩĩ nĩyavikĩa ene nthĩ kĩla kona syonthe sya vaa Kenya. Serikali iko katika ile hali ya kuhakikisha kwamba ile mambo yote ambayo yanahusu mwananchi ndio tunashughulikia. The unity of Kenya takes paramount. It takes precedence over all the other issues. Because the things we are doing today, the roads we are building, the electricity we are connecting, the jobs we are trying to get our young people, all those things can be undermined if our national unity, national stability, and national peace is compromised. Kavindanĩ kau Kindiki ndanaatĩĩa kwĩkya ngundi ilĩ itatũ sya kĩũteti vala ĩweta kĩla mũndũ ena ũthei wa kumya mawoni make kũny'a ũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee. Ũngĩ umya ũkany'o kwa ala menda ũtũmĩa ũthei ũũ kũete wanĩko katĩ wa Kenya. Ile tunaomba ni tuendelee kushiriki pamoja, na wakati kuna tofauti za kimafikira, hizo tofauti, tusifanye hiyo tofauti ihatarishe usalama wetu na amani yetu kama taifa. Hata kama mtu ako na mafikira tofauti, ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. Na kama ni maoni mazuri, yatajumuishwa katika ujenzi ya taifa letu. Lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa. Ni lazima tuhakikishe taifa letu linabaki kuwa thabiti, kuwa taifa la amani, taifa ambao wananchi wako na uhuru wa kufanya mambo yao pasipo kuhofia maisha yao. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, Father Innocentius Wambua wa kanisa wa Katoleki wa Saint Joseph the Worker mũsyĩnĩ wa Wote nĩwatongoesya athaithi ma kanisa wa Katoleki kũmanyĩthya wakyumwa wa makĩndũ. Father Wambua nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmenda athaithi ma kanisa kwĩkala ũtheunĩ na kũtia naĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũlilikana savalĩ ya Mwovosya Yesũ Klĩsto kwambwa ngelany'onĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩkatoleki makĩthyũũka mũsyĩ wa Wote, vaa makwete matũ ma mũtĩ wa makĩndũ, wonany'o mwĩanu wa wakyumwa wa makĩndũ wa kũmũlilikana ũndũ Mwovosya Yesũ Klĩsto watonyeleile mũsyĩ wa Yelusaleme. Saa 3 na saa 5, na ũmũnthĩ nĩw'o twĩũtanĩa Yesũ Klĩsto akĩlika mũsyĩnĩ wa Yelusaleme. Kwa Kĩsũngũ yĩtawa The Palm Sunday, kana kwa Kĩkamba kyumwa kya makĩndũ. Na nĩw'o twathokya Yesũ Klĩsto tũyambĩlĩĩlya kyumwa kĩtheu. Tũkĩtaa kyumwa kĩtheu nũndũ kĩthĩawa kĩ na maũndũ maingĩ ma kanisa. Nĩw'o kwĩthĩawa ĩvinda yĩla twĩthĩawa tũyĩathimĩwa mauta matheu, mauta ma ũvatĩthyo, ala metawa Christmas, ĩla ĩtawa Christmas, na nĩyo ĩla mũthenya ũla Yesũ wambĩlĩĩilye sakramendi ya ũthembi. Nĩ mwambĩĩo wa kyumwa kĩnene kwĩanana na Maandĩko Matheu. Wakyumwa wa makĩndũ ũkĩthokya kyumwa kĩla Yesũ wesie ũvikĩĩa kwambwa na kũthayũũka. Kĩĩ kĩkonany'a kana Wakatano ũkĩte nĩw'o mũthenya wa Good Friday, ũla Yesũ wambiwe ngelany'onĩ. O ta ũu, Father Innocentius Wambua nĩwathuthya andũ kwĩvathana na naĩ kyumwanĩ kĩĩ na kũvoya mumo wa Ngai. Na ĩndĩ Wakatano nĩw'o mũthenya ũla ũngĩ wa vata, mũthenya ũla twĩthĩawa tũililikana mathĩna ma Yesũ Klĩsto ũndũ wakwie, na ĩndĩ Wathanthatũ nĩw'o twĩthĩawa na misa ĩla ya ũthayũũkyo, kana the Holy Saturday. Na misa yĩnthaa yĩ o ndaasanga nũndũ nĩw'o twĩathimĩawa kĩw'ũ, na ĩndĩ tũisoma masomo kũndũ mũonza Mũtianĩonĩ Mũkũũ, na ĩndĩ ĩsomo yĩmwe ya Ũtianĩonĩ Mweũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwathayũũka ĩmwe na Yesũ. Nĩvo twĩũthokw'a nĩ kanisa mwaitũ waitũ, twĩkalye kyumwa kĩĩ kĩ kĩtheu. Naĩ ila inatũsumbũaa tũtambĩte kwambĩĩa kyumwa kĩĩ, twĩvoya nĩ kenda siende, na wĩse ĩthĩa nĩtwambĩlĩĩlya kyumwa kĩĩ kĩ kĩtheu, na twaia kyumwa kĩĩ kĩtheu. Na ĩndĩ Ngai mwene ũtonyi w'onthe, nũndũ wa kyumwa kĩĩ kĩtheu, namũathime, na aimũnenga ũathimo wake kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Pastor Daniel Mutinda wa kanisa wa Maamani kuma wodinĩ ya Mũlango Kĩtui kya Katĩ nĩwathingĩlĩĩla kana kwongeleka kwa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ Kĩtui no ũolangwe nĩ kũthingĩlĩĩla momanyĩsyo ma kĩ-ndĩni na maũtao ma mĩsyĩ. Nĩwaelesya kana mĩsyĩ mingĩ yĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩa ngusanĩsyo nĩ kwaa kwa mĩsingi ya kĩ-veva. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya imwana 130 sya battalion, Mutinda nĩwathingĩlĩĩla kana kanisa wĩna wĩa mũnene nthĩnĩ wa kwaka mbaĩ yĩna maũtao maseo, ũũmwe na kĩkĩo kya Ngai. Onesmus Kyalo na maũvoo. Pastor Daniel Mutinda wa kanisa wa AIC Mamani, ũla wĩ DCC-nĩ ya Kĩtũndũ Mũlango Ward, Kĩtui kya Katĩ, nĩwaweta kana kĩsomo na maũtao kanisanĩ meũtetheesya vanene kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ na ũla wĩkathĩĩte mũno vaa kauntinĩ ya Kĩtui. Aineena ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia kwa athaithi 130 ma kanisa ũũ, nĩwaweta kana maũndũ ma mũĩkĩĩo nĩmeũtetheesya vanene kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ mĩsyĩnĩ. Aiweta kana kaũ wa kĩmĩvaĩ wĩkinyĩte mũno nũndũ wa kũlea kũnenge athaithi motao ala maĩlĩte maũndũnĩ ma ũkony'a mĩtwaano na mĩkalĩle. Tũendee na kũmina makaũ katika itũũanĩ na mĩsyĩnĩ mũno mũno, nĩtũkwona mũndũ akosea ũla ũngĩ akwenda kũka kwĩtya ũekeo na kũlilikana kĩla ũnasomethisw'e nĩ mwalimũ wake, na akĩlilikana maũndũ ala ũvundĩtw'e, na ũkwĩsa kwĩthĩla ona teko mĩsyĩnĩ, ona ikundinĩ ila isovetwe sya kuku katika community, nĩmendete kũete impact nene na andũ mamanya kwĩkala mwĩkalĩle mũseo nthĩnĩ wa ndũa ii. Ete kwĩthĩwa twĩ na ikundi syĩ kĩvathũkany'o kanisanĩ mũno, twĩ na kĩkundi kya Star, Battalion, Ushirika na Cadet, na ikundi ino nitetheetye ĩtũũanĩ ĩno mũno nũndũ nĩtũkwona ta kĩkundi kya Ushirika, kĩkundi kĩla amama malikĩte mavundĩwa ũui, mavundĩwa mwĩkalĩle woo, ũndũ ũla maĩle kwĩkala na kĩla mũndũ w'onthe ĩũlũ wa nthĩ, ũndũ ũla maĩle kwĩyũmĩĩsya ĩvinda ya maũmũ, ũndũ ũla maĩle kwĩyũmĩĩsya ona ĩla maũndũ mendee na kwĩthĩwa me momũ. Amwe ma alimũ nthĩnĩ wa kanisa ũũ ala methĩĩtwe mainengane maũtao nĩmaweta kana ethĩwa kanisa ndwĩvikĩa na kũũngama na ũla w'o na kũnenge amũika maũtao maw'o makonetye kĩsomo na mĩtuo myaĩlu, mate kũvũthũla mũndũ o na ũmwe, nĩvatonyeka vakethĩwa na thĩna nthĩnĩ wa ũtongoi na mĩtwaano ĩvinda yũkĩte katĩ wa amũika va nthĩ ya Kenya. Kĩsomo kĩĩ nĩkĩtethetye amwaitũ mũno, o na eĩtu asu anini na eĩtu ma katĩkatĩ, nũndũ ĩvindanĩ yĩla tũneethĩiwe tũkĩsoma, tũkĩminũkĩlya kĩsomo, nĩnĩnoonie ũalyũku mũnene, amwe makĩkũsĩĩa ũnene wa Ngai, o na angĩ makĩneena ũndũ wa mũuo kwĩthĩwa ũlikĩte mĩsyĩnĩ yoo, nũndũ amwe moo nĩmanaĩ o na mathĩna na Ngai amatethya. Na ndonya kũthuthw'a ĩkanisa ya AIC nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩsomo kyu nĩkyaendeea kũmanyĩsw'a, nũndũ mũuo nĩwonekete, na mwene nĩmokũsĩĩa kana kĩsomo nĩkĩmatethetye, na nyie ta mwalimũ nĩnonete kĩsomo kĩ ũtethyo mũnene kwoo. Namo amũika nĩmaweta kana kĩsomo nĩkyo ũtongoi wa ũnĩ, kwoou ndongoi sya makanisa iyendeka kwĩkĩa mĩsingi mĩlũmu ya kĩsomo makanisanĩ, no kana amũika kwĩthĩa na mĩsingi myaĩlu. Education has helped us to grow mentally, spiritually and morally, because now the youths have become obedient, honest, and they have good relationship with their parents and others. I ask my leaders to continue with this good work, because when they educate more youths, the world will have better youths and leaders for the future. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Saa 3 syatilĩka ndatĩka 38, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti nthĩnĩ wa kũnengelelw'a vilingi kwa nzĩa ya meko wĩ nake Sharon Ndinda. Tũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.